Sous les voûtes dorées du palais impérial, la nuit s'étire dans une ivresse de luxe et de peur. Les rires éclatent, les coupes s'entrechoquent, mais derrière chaque sourire, un venin s'installe. L'air est lourd de parfums, de vin et de mensonges. Ce soir, les dieux observent Rome se perdre dans ses propres désirs. Le regard de Néron, flamboyant et instable, cherche son reflet dans les yeux de ses invités, tandis qu'une main invisible verse une goutte de poison dans une coupe de vin. Et si la mort vêtue de soie se cachait parmi les convives? Et si l'histoire refusait d'être oubliée, le palais s'est tu. Les serviteurs ramassent les restes d'une nuit maudite. Néron sourit encore, murmurant que les dieux réclament toujours un prix. Dans les couloirs, Varro marche seul, le cœur en cendres, cherchant qui a osé le frapper là où il ne croyait pas pouvoir saigner. Cassia, enchaînée, prie les dieux du silence. Rome respire, mais pour combien de temps encore? La nuit s'est changée en cauchemar. Dans les entrailles du palais, les pas résonnent comme des prières étouffées. Cassia, les poignets marqués par les chaînes, garde les yeux baissés devant les gardes. Au-dessus d'elle, les murmures des puissants deviennent des sentences. Varro, enfermé dans sa propre culpabilité, revoit chaque instant du banquet. Était-ce le destin ou un message des dieux? Le silence devient son juge, et la mort son ombre. Dans la salle du trône, Néron se repaît du drame. Il parle de justice, mais ses mots dégagent le parfum du mensonge. Il promet une enquête, une punition exemplaire. Mais ses yeux brillent d'un plaisir pervers, celui d'un dieu qui observe les mortels se déchirer pour son divertissement. Varro, contraint d'écouter, sent la peur se muer en colère. Ce soir, la Rome des dieux laisse place à celle des fantômes. La nuit retombe sur Rome, étouffante et silencieuse. Varro se tient seul sur la terrasse du Palatin, le regard perdu dans les lumières de la ville. Dans les profondeurs du palais, Cassia prie, les lèvres tremblantes. Aucun ne sait encore que leur destin vienne de s'enlacer. Au loin, un orage gronde, promesse d'une tempête plus grande que la colère des hommes, celle du pouvoir trahi. L'aube n'a pas encore dissipé l'odeur du vin et du sang. Dans les couloirs du palais, la peur a pris racine. Varro, le visage creusé, rejoue la nuit encore et encore, chaque regard, chaque geste. Quel démon a versé le poison? Le Sénat exige des réponses, mais personne n'ose parler. Cassia, enfermée dans l'ombre, garde le silence, sachant que son souffle seul pourrait faire basculer un empire. Et quelque part, Néron joue du lyre, chaque note brûlant le souvenir d'Aurélia. Le Sénat se réunit dans un silence pesant. Les mots sont des lames, les regards des pièges. Varro tente de sauver les apparences, mais le doute ronge chaque phrase. Derrière lui, des murmures parlent de poison, d'ambition, de trahison. Marcus, fidèle au devoir, cache sa colère sous l'armure du protocole. Néron, lui, observe, jouant avec les destins comme un enfant cruel avec des fourmis. Et dans les souterrains, Cassia écoute, prête à vendre son secret au plus offrant, ou à celui qui la sauvera. Sous terre, le palais change de visage. Là où la lumière ne pénètre pas, Cassia se débat entre le remords et la peur. Chaque goutte d'eau tombant sur la pierre résonne comme un jugement. Un homme s'approche, Marcus. Il n'est pas venu en soldat, mais en homme brisé, porteur d'un espoir interdit, car lui seul croit encore à l'innocence de la jeune esclave. Et si la vérité se trouvait dans la bouche de celle que tous méprisent? Varro découvre une lettre scellée du sceau impérial. Dedans, les mots de Néron sont doux comme le miel, mais chaque phrase est une menace. Dioge, les dieux savent tout, Lucius, Dio, les cieux, les dieux ou l'empereur, Varro comprend qu'il n'est plus qu'un pion dans un jeu bien plus grand. Et tandis qu'il brûle la lettre, une autre pensée naît.
S'il veut survivre, il devra frapper le premier. Le crépuscule tombe sur Rome. Marcus rejoint Varro dans les jardins du Palatin. Deux hommes que tout oppose, mais que le danger unit. Ils scellent un pacte dans le secret entre vengeance et survie. Pendant ce temps, Cassia, libérée en secret, fuit dans les ruelles sombres, portant dans son cœur le poids d'un empire en déclin. Et au loin, la voix de Néron s'élève, chantant aux étoiles une mélodie que seul un fou pourrait aimer. La nuit enveloppe Rome comme un voile de soie et de cendre. Marcus, rongé par la culpabilité, retourne dans les prisons désormais vides. Cassia a disparu. Seul reste le parfum de sa peur et celui du courage. Dans l'ombre des ruelles, il la retrouve, fuyant, sous une pluie battant. Leurs yeux se croisent, et dans ce silence, naît une alliance interdite. Le soldat voit en elle la seule vérité qui lui reste. L'esclave voit en lui le seul homme qui n'a pas menti. À l'abri dans une villa abandonnée, Cassia soigne la blessure de Marcus. Le silence entre eux pèse plus lourd que les mots. Elle pose sa main sur sa cicatrice, trace du fer et du passé. Dans ses yeux, il lit tout ce qu'il a perdu. Foi, innocence, paix. Le tonnerre gronde dehors, mais ici, le temps s'arrête. Ce n'est plus un soldat et une esclave. Seulement deux âmes nues face à la peur. Et dans ce souffle partagé, Rome semble s'effacer. Au palais, Néron se mire dans un miroir d'argent revêtu de soie pourpre. Il parle seul, répétant les mots d'un discours qu'il ne comprend plus. Son visage, peint de blanc, se fissure sous la folie. Il ordonne qu'on retrouve Cassia, la yébé sorcière grecque Ie. Varro entre, feignant la loyauté, offrant son aide tout en cachant son jeu. Derrière chaque sourire, un piège. Derrière chaque promesse, une dague. Dans la villa cachée, la nuit s'étire. Marcus dort, et Cassia contemple son visage marqué. Elle se souvient de Varro, de la coupe, du poison, de tout ce qu'elle n'a pas dit. Elle comprend qu'aimer cet homme, c'est condamner les deux, mais le destin ne recule pas. Il avance, doux et cruel, comme la main d'un dieu. Alors elle se lève, prête à tout avouer, même si cela doit sceller sa perte. À l'aube, les soldats impériaux encerclent la villa. Marcus se réveille en sursaut, comprend sans un mot. Il saisit son épée, le fer du devoir. Cassia, les larmes aux yeux, veut se rendre, mais il refuse. Le bruit du fer résonne, brisant le fragile silence de la nuit. Rome les a retrouvés. Le fer s'unit à la chair, et le sang devient leur seul serment. Les torches s'allument dans les rues de Rome. Cassia est capturée. La rumeur court qu'elle porte le nom du véritable meurtrier. Marcus, blessé et traqué, erre dans les ruelles, jurant de la sauver. Varro, lui, voit le piège se refermer. Néron réclame une confession publique, un spectacle pour laver son empire du scandale. Mais la vérité n'est pas un jeu. Elle brûle ceux qui la prononcent. Dans les geôles du Palatin, Cassia attend son jugement. Néron a promis la liberté à quiconque dénoncera Varro. Le silence est son dernier refuge. Elle sait qu'un mot peut la sauver, ou détruire le dernier homme qui l'a protégée. Le fer des chaînes lui ronge les poignets, mais son regard reste clair. Elle préfère mourir en esclave qu'en traîtresse. Varro reçoit l'ordre d'assister au procès. Il sait que Néron veut le spectacle de sa chute. Ses mains tremblent, son âme aussi. Il songe à Aurélia, à la coupe de poison, à Cassia, cette fille qu'il n'a jamais voulu voir et qu'il aurait dû protéger. Ce soir, le masque du pouvoir tombe. Il ne reste qu'un homme qui a peur. Le procès s'ouvre dans la salle du trône. Néron s'avance, vêtu d'or et de cruauté. Cassia, enchaînée, marche dans la lumière, et le peuple retient son souffle. Varro, pâle, fixe le sol. Marcus, caché parmi les gardes, attend le moment de frapper. Néron exige un nom. Cassia lève la tête. Ses lèvres tremblent.
Le silence devient plus lourd que le tonnerre. Puis un cri déchire l'air. Le cri d'un empire, au bord du gouffre. Cassia ne parle pas. Le monde attend sa trahison, mais elle offre le silence. Néron sourit, amusé. Puis ordonne qu'on la condamne. Marcus bondit, son épée tirée, criant son nom. Le fer contre les gardes, le tumulte, les cris. Rome tout entière tremble. Varro s'avance à son tour, hurlant qu'il est le coupable. Dans le chaos, Cassia croise son regard et murmure un dernier mot qu'aucun n'entend. Le prix du silence devient celui du sang. Le tumulte s'est tu, mais le silence hurle. Cassia et Marcus fuient par les catacombes, guidés par la lueur des torches mourantes. Au-dessus d'eux, les cris de Rome s'élèvent. Varro, blessé, erre dans les couloirs du palais, cherchant à rejoindre Néron. Il veut parler, se racheter, mais le destin le devance. Car cette nuit, le feu remplacera les mots et les dieux réclameront leurs dettes. Dans les rues du Palatin, Néron contemple la ville depuis son balcon. Le vent chaud porte les cris du peuple, le fracas du chaos. Il lève les bras, inspirant la folie du moment. Les flammes dévorent les toits, les temples, les souvenirs. Dans ses yeux, il ne voit pas la ruine, mais une œuvre divine. Eogérom renaîtra de mes cendres, murmure-t-il, tandis que l'enfer s'étend comme une mer rouge sur l'horizon. Dans les catacombes, Marcus s'effondre. Une blessure ancienne s'ouvre à nouveau. Cassia tente de le soigner, mais le temps les trahit. Il lui prend la main, promettant de ne plus fuir. Dehors, le feu approche, illuminant les tunnels d'un rouge spectral. Yoga, si Rome doit mourir, alors qu'elle emporte nos mensonges avec elle, murmure-t-il. Cassia ferme les yeux, sentant la chaleur du monde s'éteindre. Varro atteint enfin la salle du trône. Néron y joue de la lyre, les flammes se reflétant sur ses cordes. Autour d'eux, le palais brûle. Varro s'agenouille, implorant le pardon qu'il sait impossible. Néron lui offre un sourire de marbre. Eogérom n'a pas besoin d'hommes, seulement de légendes. Puis il ordonne qu'on ferme les portes. Le feu devient juge, le palais devient tombeau. Le palais s'effondre. Le ciel de Rome rougit. Marcus, mourant, serre Cassia contre lui, alors que la chaleur envahit les catacombes. Elle lui murmure qu'elle pardonne tout. Au-dessus, Néron rit encore. Seul maître d'un monde en cendres. Puis la musique cesse. Le silence tombe, plus lourd que le feu. Ainsi, c'était la gloire de Rome, consumée par la main de ceux qui l'ont aimée trop fort. L'aube se lève sur une Rome dévastée. Les temples ne sont plus que cendres, les rues jonchées de marbre brisé. Varro a survécu, brûlé, brisé, mais vivant. Dans les ruines, il cherche Marcus et Cassia, sans savoir qu'ils dorment sous la terre. Le Sénat l'appelle traître, Néron le déclare spectre. Et pourtant, dans ses yeux brûle encore un feu, celui de la revanche, car l'ombre seule peut vaincre la folie. Les survivants du Sénat se réunissent dans le secret d'une villa cachée. Ils jurent de renverser Néron, celui qui a brûlé la ville pour son plaisir. Varro prend la parole, sa voix brisée, mais ferme. Il promet justice, non pour Rome, mais pour les âmes que le feu a consumées. Dans un coin, un jeune sénateur murmure. « Yogé, et si les dieux nous observaient encore ?» Personne ne répond, car ils savent que les dieux ont détourné le regard. Marcus, grièvement blessé, rouvre les yeux dans les catacombes. Cassia, vivante par miracle, veille sur lui. Autour d'eux, les murs vibrent des pas des soldats de Néron. Le monde croit leur mort, mais le destin n'a pas fini d'écrire leur nom. Marcus jure de remonter à la lumière, non pour fuir, mais pour frapper. Son épée, rouillée de sang et de cendres, devient le témoin d'un serment nouveau. Néron, aveuglé par la peur, convoque le Sénat pour une cérémonie. Il promet reconstruction et paix, mais ses mots sonnent creux. Derrière lui, Varro avance,
dissimulant sa haine derrière un sourire. Sous les marbres fissurés du Capitole, les complots se mêlent aux prières. Le trône de Rome n'est plus qu'un catafalque, et chaque mot prononcé y scelle un destin. Le fer chante à nouveau. La nuit du jugement tombe sur le Capitole. Varro et Marcus se retrouvent enfin, deux hommes que tout sépare, unis par la même haine. Ensemble, ils marchent dans la salle du trône. Les torches s'éteignent une à une. Néron comprend trop tard. Le Sénat s'embrase d'une révolte silencieuse. Le sang coule sur les mosaïques, celui du tyran et de ses dieux. L'aube se lève sur une ville en ruine. Les aigles impériaux gisent au sol, brisés. Le vent siffle entre les colonnes calcinées. Marcus et Cassia sortent enfin des entrailles de la terre. Le feu est mort, mais l'odeur du passé reste. Ils marchent dans une Rome méconnaissable, ni vivante, ni morte, figée dans le remords. Et dans ce silence immense, les dieux semblent s'être tus à jamais. Sous le Capitole, Varro contemple le corps de Néron. Le tyran n'a pas fui, il a simplement cessé de régner. Son visage, apaisé par la mort, reflète la vanité de tout pouvoir. Varro comprend alors que la vengeance ne rend pas la paix. Il lève les yeux vers la coupole fissurée et murmure. Rome est morte de ce qu'elle aimait. Puis il s'efface dans l'ombre, laissant le trône vide derrière lui. Cassia s'agenouille dans le temple en ruine. Elle prie pour ceux qui ne sont plus. Aurelia, Varro, Marcus, Néron, tous victimes du même feu. Marcus, derrière elle, ferme les yeux. Il comprend enfin que la vérité ne sauve pas. Elle libère. Ensemble, ils déposent leurs armes, jurant de quitter Rome, d'emporter seulement la mémoire. Le vent se lève, soulevant la poussière des siècles. Le passé se tait. Ils quittent Rome au crépuscule. Derrière eux, la ville s'efface dans la brume rouge des incendies mourants. Cassia marche en silence, Marcus à ses côtés, blessé mais vivant. Aucun mot, seulement le bruit de leurs pas sur la terre brûlée. L'horizon s'ouvre comme une promesse. Ils ne cherchent plus la gloire, ni la vérité, seulement la liberté. Le monde renaît lentement, hors du regard des dieux. Le vent souffle sur les ruines du forum, là où s'élevait le cœur du monde, il ne reste que poussière et souvenirs. Une voix s'élève, celle de Cassia, récitant des mots oubliés. Et au guet que les dieux pardonnent à ceux qui ont aimé trop fort. Le ciel rougit, puis s'éclaircit. Le feu s'est éteint, mais son écho vivra dans la mémoire des hommes. Ainsi se termine l'histoire de Rome, non dans la gloire, mais dans le silence.